Assalamu alaikum. Rohingya bái ain. Rohingya bái ain. Añár gaa mazé asé de ibá, ibá hon bekkúne sinó to. Ibá hon bekkúne sinó to. Yián óilde añár Arkanor bouta. Añár Arkanor bouta. Añár gaat asé de ibá óilde, ibáre bekkúne sinó. Ibá añárar baf koliya cói. Añárar baf koliya cói ibá. Añáráre azadir rasta dahái dibi. Toi bekkúnore añár torfóttu salam. Hás gorí añár Romzan Mubarek kulle Rohingya bekkúnore. Yar baade zedún Bangladecor pablik óite, procacon óite, kanuni sorkaror manúic zedún asé beggúnore Romzan Mubarek, assalamu alaikum. Yar baade añí ekkán request, añárar torfóttu ekkán request, añár torfóttu zibá añár Abu Ammar Jununi asé, añárar neta, añárar matá, añárar baf, ibá óilde añárar matá, añárar baf, añárar azadi daháiye de, azadi sokol daháiye de ibá. Mariyóre mora cíkaiyé de ibá. Buijjó né? Yiánolla buli añí añár ekkán request, Bangladecor pablik óite, Bangladecor hókumot óite, ehónor sorkar zibá BNP, BNPr neta, añárar uggúa raza baf óit fare, pablik hodinor baf óit fare. BNPr neta Tarek Rohmanor hañsé añárar neta Abu Ammar Jununire ibá gelde bosór 2025ot ziyólot Bangladecor hókumot dóra háiye. Ehón 2026or ruza aiccé, gelde bosór Romzan dóra háiye, ehón abar Romzan aiccé. Te Romzan aiyóre ehón Allar dile bosór foijjonto furaiyé. Ehón ibá hon hálotot añára no zani, añára hon hálotot ibá no zani. Ibá hon hálotot dinnan añára no zani, añára hon hálotot dinnan Allah hoit fare ibá zane no zani. Kintu ibá hon hálotot dinnan añára no zani. Zudi faille meherbani gorí, meherbani gorí, onorar hañsé at zur gorí maf sai. Bangladecor hókumotor hañsé, pablikor hañsé at zur gorí maf sai, añár neta Abu Ammar Jununire rehái gorí diba buli aca gorongor. Añára kulle Rohingyar neta, 50 lak Rohingyar neta óilde Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununire rehái gorí diba buli onoráttu hát zur gorí maf sai, yián añára aca gorí. Hás gorí BNPr lidar Tarek Rohman nam dóra zar, biyadde feile maf gorí diyó, kintu añára onorá cóñço bái ain óit fari, fuain óit fari. Saile onorá añáráre, añárár neta Abu Ammar Jununire, Hafez Ataullah, Arkan Rohingya Salvation Armyr general, ibáre onorá saile rehái gorí di faribá. Onorá saile ibá rehái gorí diba. Ekkán request de, sirif ekkán request, sirif ekkán request. Kulle Rohingyar torfóttu, kulle Rohingyar torfóttu sirif ekkán request. Añárar Abu Ammar Jununi, Arkan Rohingya Salvation Army general Hafez Ataullah, ibáre añí onorár hañsé hát zur gorí maf sai, abaró Bangladecor hókumot óite, pablik óite, bekkúnottú. Ar añárar neta Abu Ammar Jununire ki onorá hálas gorí dibálla añára aca gorí. Añára aca gorí, añára bicí dukkór manúic. Ze maincé añárar maa mari féille, baf mari féille, gura gura fuzzín mari féille, e maincór bodola loibólla buli goille manúic íba onorár átor mazé, Bangladecor hókumotor átot ehóno hom bonti asé. Onorá sailé añárar netabaré eri di feli faribá. Onorá sailé añárar netabaré eri di feli faribá. Añárar maa boinor bodol lebolla goillé dé. Añárar honó ekkán kanuni sis uddá no raké, beggún lefelaiyé. Mosóid, modorasa, hoborostán, biyák beggún lefelaiyé añárar. Añárattú ehón samman bad addiyar mazé kessú nái. Arkanor mazé zan ziín maa boin asé, baf báiyain asé, bekkúnottú samman bad addiyar mazé kessú nái. Ehón laci Mog bagiye ki gorédde? Morot fuain loi no háile zer fuain loi zargói, juan juan zer fuain loi zargói, juan juan zer fuain loi gile tará honóke tará training de de no, larái gorá de no, rape goré de, gang rape goré de, Mog bagiye gang rape goré de. Te aiyó onorá, añára onorár bái, añára yó musolman, onorá yó musolman. Bangladecór pablik báiyain, onorá yó musolman, añára yó musolman. Bangladecór hókumot óite bek onorá yó musolman, añára yó musolman. Onorá añárar uzu sai, añára mozolumor uzu saiyóre, añárar netabaré ki halas gorí diba de yián añára acá gorí. Kulle Rohingyar torfóttu añárar netalla buli sógot gúm nái. Añárar Abu Ammar Jununilla buli sógot gúm nái. Feçot bát nái. Hon thaimor mazé añárar Abu Ammar Jununi ehón hon hálot asé. Añára íbar hálot no zaner, añára íbar hálot no zaner, íbaye zan no hoinare añárar hálot. Te onorá sailé hás gorí, hás zur gorí maf sai onoráttu, zodi honókkan biyadobi óile añár hotáginot maf gorí diyó. Añárar Abu Ammar Jununire ki halas gorí diba. Añárar Abu Ammar Jununire ki halas gorí diba. Íba añárar neta, íba añárar baf. Íba añárar neta, íba añárar baf. Añárattú íba bade kessú nái. Añárar don íba, íba añárar don. Añárar don íba. Íba añárar hoilla, íba añárar hoilla. Buijjó né? Íbar monot uçíle añárar baf íbare no dekí de tolla, baf íba loiyóre bukot bazai raikké de. Añárar baf íbare no dekí de tolla, bukot bazai raikké de baf íba loi. Buijjó né? Hétolla onorá hás gorí Bangladecór hókumottú hás zur gorí, bare bare hás gorí maf sai, honókkan zodi biyadobi óile añárar Abu Ammar Jununire ki halas gorí do onorá. Añárar Abu Ammar Jununire ki halas gorí do aijja. Aijja íbattú óit fare bosór furaiyé. Gelle bosór Ramzan dóra bondi óiye, e bosór Ramzan aiccé abar. Onorá sailé zeddúr Bangladecór hókumotor focáconor báiyain ókkol asó, hókumotor kanuni manúic ókkol asó, onorá sailé añárar Abu Ammar Jununire halas gorí di faribá. Onorá sailé añárar Abu Ammar Jununire halas gorí di faribá. Íba óilde añárar neta. Añárar Arkan hái feler Bormaye, añárar Arkan hái feler Moge. Añárar Arkan loibolla buli añárar Abu Ammar Jununi, añárar maa boin 40-50 lak maa boinor bodola loibolla buli íbaye cína lagai diyé de. Ehón íba Bangladecór ziyólot. Íba yó uggúa musolman no né, añára yó musolman no né, onorá yó musolman. Onorá sailé añárar Abu Ammar Jununire halas gorí di faribá. Ekkán request re, sirif ekkán request, Abu Ammar Jununire ki halas gorí diba. Añár hotáttu zodi honókkan biyadobi ói tákile añí onoráttu bare bare hás zur gorí maf sai. Eddur óile añár hotá rakí. Assalamu alaikum.